Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн тӗп прокурорӗ Юрий Чайка килсе ҫитрӗ. Аэропортра ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев, республика прокурорӗ Владимир Метелин кӗтсе илчӗҫ. Юрий Чайка Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ тӗлӗшпе саккунсем мӗнле пурнӑҫланни пирки лару ирттерчӗ. Унта Раҫҫей прокуратурин ӗҫченӗсем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен прокурорӗсем хутшӑнчӗҫ. Юрий Чайка пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 9 уйӑхра коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ 50 000 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗлтӗр вара ҫулталӑк тӑршшӗпе 4 000 ытларах пулнӑ. Унсӑр пуҫне 2 000 саккунсӑр акт тупса палӑртнӑ. 13 000 ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Коммуналлӑ тытӑма аталантарма патшалӑх сахал мар укҫа тӑкаклать пулин те, тӗп прокурор шухӑшӗпе лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнмасть. Тӗрӗслевсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн ҫуртсене тӗпрен юсама уйӑракан укҫа та яланах кирлӗ пек тӑкакланманни палӑрнӑ. Укҫа-тенке кӗсьене чикнӗ тӗслӗхсем те пур. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫеҫ ку тӗлӗшпе 357 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пурӗ вара 850 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Следстви вӑхӑтӗнче 22 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах саккуна пӑснине ҫирӗплетнӗ ҫӗртех следстви органӗсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарма васкамаҫҫӗ. Акӑ 2011 ҫулта 142 тӗслӗхрен 90-шӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ. Саратов облаҫӗнче акӑ саккуна пӑснӑ 6 000 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пурӗ те 30 уголовлӑ ӗҫ ҫеҫ шута илнӗ. Самарӑра вара 5 хут сахалрах. Мордови Республикинче пачах та пӗр ӗҫ те пуҫарман. Сергей Зайцев Атӑлҫи тӑрӑхӗнче коммуналлӑ тытӑм тӗлӗшпе лару-тӑру ҫав-ҫавах йывӑр пулнине палӑртрӗ. Прокуратура ӗҫченӗсен сыхӑ пулмаллине, пӗрмай тӗрӗслевсем ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Николай Яковлев.